Rum pum pum Páidín agus Jimmy go gcodladh Páidín agus Feilimí. Páidín foighdeach, Páidín breosach, Páidín báireach, Páidín eile, Páidín díreach, Páidín deontach, Páidín agus Feilimí. Is bunscoil is óige í agus tá súil agam go faigheann siad cuid airgid agus nuair atá sé réidh leis an mbunscoil beidh siad ábalta teacht anseo mar bheidh airgead againn. An difear idir an scoil seo agus scoileanna Béarla ná labhrann muidinne Gaeilge agus tá muidne níos cóngaraí na múinteoirí agus thig linn ár fadhbanna a phlé le na múinteoirí. Bhuel, tá sin fíor, sin na rudaí nua-aimsearacha, ach cad é an sean-rud a d'úsáid siad? Bhuel, tá muid sa cheathrú bhliain anois. Thosaigh muid i 1991. Bhí naonúr páistí againn ag an am sin agus anois i ndiaidh 3 bhliain agus téarma amháin, tá thart fá 100 páistí againn. So síleann sin go dtaispeánann an tábhacht den scoil mar, mar a dúirt muid ag an tús, Ní raibh airgead ar bith againn agus níl airgead ar bith againn go fóill, ach go fóill tá tuismitheoirí sásta a gcuid páistí a chur chuig an scoil seo mar aithníonn siad an tábhacht a bhaineann leis an oideachas lán-Ghaeilge. Chuir siad na, chuir na tuismitheoirí páistí s'acu sna naíscoileanna, ag an bhunscoil, cuid acu nuair nach raibh airgead a bhí ansin chomh maith, agus anois ag an mheánscoil. Aithníonn siad an tábhacht. den teanga agus an tábhacht den oideachas maith atá siad ag fáil anseo. Is maith liom na daltaí agus is maith liom ag caint i Gaeilge agus tá cuid mhór cairde agam anseo. £3.20 achan mhaidin agus níl airgead ar bith ag an scoil. Mar cuid den am ní bíonn duine ar bith ann le é a freagairt agus níl airgead againn le roinn a fháil so freagraíonn na daltaí é cuid den am. Tá ciste againn agus téann siad amach agus faigheann siad an t-airgead, tá sé chomh simplí sin agus chomh deacair sin. Tá córas éarlamh againn agus tabharann daoine atá i bhfách leis an scoil, atá ag iarraidh taithí a thabhairt don scoil, tabharann siadsan £5 sa seachtain nó an méid is féidir leo a thabhairt dúinn, tabharann siad sin dúinn achan seachtain. Agus sin an ceann de na dóigheanna is mó a bhailíonn muid airgead. Ó chéad bunaíodh an scoil bhí muid lán chomh maith le haon scoil eile sa mhéid is go raibh suim mhór ag na daltaí ann, go raibh na múinteoirí oilte, go raibh muid ábalta na hábhair a bhí muid a láimhseáil a theagasc. gan fadhb ar bith. De réir a chéile mhéadaigh an scoil agus d'fhás líon na ndaltaí agus d'fhás líon na múinteoirí agus go fóill tá seisear múinteoir lán-aimseartha, lán-cháilithe againn agus éiríonn go hiontach maith leo an teagasc a dhéanamh agus is dóigh linn, agus níl fear ar bith nach bhfuil an ceart againn, go bhfuil na páistí ag foghlaim. Rinne siad uilig gnáthleibhéal sa chéad bhliain agus fuair siad marcanna an-mhaithe. Tá siad uilig sona. Tá deacrachtaí ina dhiaidh sin nach bhfuil ag scoil eile. Tá an scoil seo inchurtha le aon scoil eile ach tá deacrachtaí ann mar níl an scoil seo ag fáil aon mhaoiniú stáit. Caithfidh na tuismitheoirí an t-airgead a bhailiú. Tá airgead tuillte ag na páistí seo, tá oideachas saor tuillte acu. £2,117 an figiúr a luaitear le gach dalta sa mheánoideachas. Ní fhaigheann muidinne sin, caithfidh muidinne an páipéar leithris a cheannach, na bocsaí bruscair a cheannach, caithfidh na tuismitheoirí teacht isteach ag deireadh na seachtaine agus an scoil a ghlanadh, níl aon rúnaí againn, níl aon fhoireann chuiditheach againn. Déanfaidh cinnte, déanfaidh mé an cornphíopa. Bíonn muid ag imirt sacair nó ag fáil adhmad suas a uibhe le déanamh hot bog agus bíonn muid ag labhairt i Gaeilge nó mar slang agus achan rud mar tá fhios acu iad. Sin é! Whoa! Nice! Yes! Go! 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 Bhí cigireacht againn, bhí 2 cigireacht againn sa tríú bhliain anois. Bhí siad i achan seomra, i achan rang, chonaic siad achan rud a bhí ag dul ar aghaidh agus. Nuair a bhí muid ag plé an rud inné, bhí na cigirí breá sásta leis an rud. Bhí fhios agam sin, níor chuir sin iontas ar bith orm go raibh na cigirí sásta leis an áit mar tá mise ag teagasc anois níos mó na 20 bliain, tá fhios agam nuair atá páistí ag foghlaim, nuair atá siad ag baint sult as an scoil agus an obair atá siad a dhéanamh agus sin mar atá sé anseo. Níl an leithéid de páistí a bheith as láthair, nó truancy mar a deireann siad, níl an leithéid seo sa scoil seo. Bíonn na páistí i gcónaí, an chuid is mó den am, bíonn siad sásta leis an obair, ní bhíonn deacrachtaí ag na múinteoirí iad a choinneáil ag obair. Agus nuair a aithníonn tú na deacrachtaí atá thart ar an cheantar seo, tá sé maith le feiceáil go mbíonn na páistí sásta teacht anseo. Bíonn siad, bíonn cuid de na páistí taobh amuigh den doras seo ar a hocht a chlog ar maidin ag fanacht le fháil isteach nuair a osclaíonn muid an áit. So sin comhartha beag eile go bhfuil na páistí sásta leis an oideachas agus go bhfuil siad, go mothaíonn siadsan go bhfuil siad, go bhfuil siad ag fáil, ag fáil oideachas maith. So tá mé cinnte go bhfuil an, an leibhéal, an caighdeán den oideachas sa scoil seo chomh maith le agus níos fearr ná an chuid is mó de na scoileanna thart. Níor thug siad pingin rua dúinn. Tá na páistí seo i ndiaidh a gcuid litreacha a thabhairt do fear ón Roinn Oideachais. Níl airgead ar bith againn mar níor thug na Sasanaigh aon phingin dúinn. Tá siad ag iarraidh an scoil seo a scriosadh. Tá siad ag iarraidh an córas iomlán oideachais lán-Ghaeilge a scriosadh. Ach bígí cinnte nach bhfuil muidinne ag dul iad a ligint. Táimid ag dul ar aghaidh leis an scoil seo. Beidh an scoil seo ag dul ar feadh na blianta. Beidh oideachas fíormhaith ag teacht amach as an scoil seo agus sa deireadh beidh ar an Roinn Oideachais teacht isteach agus aitheantas agus cuidiú a thabhairt dúinn ach is mór an trua nach bhfuil siad sásta é a dhéanamh anois. Cén fáth nár thug siad airgead daoibh? Bhuel, níl fhios agam cén fáth. Fosta, tá daoine san Eoraip, daoine ag teacht isteach anseo ón Áise, ó Mheiriceá, Chicago, ag déanamh scannán ar an scoil s'againne ag rá ba chóir airgead a bheith ag an scoil sin. Agus deir Rialtas na Breataine, níl suim ag daoine in bhur scoil bheag, níl sí tábhachtach. Bhuel, tá sí tábhachtach. Agus aithneoidh siad sin luath nó mall agus beidh orthu géilleadh. Ceist amháin. Nuair atá tú ag labhairt le John Major, an gcuirfidh tú ceist air fá dtaobh de an airgead don scoil? When you're talking to John Major, will you raise the question about no funding for the school? Yeah, all right. Very good. Good question. We'll raise that. Agus nuair a bhí muid ag caint leis na Breatnach an tseachtain seo chugainn ag Stormont agus nuair a bhí mé sa Teach Bán i Washington, chuir muid a lán ceisteanna faoi bhur scoil. Okay, congratulations on your courage and your persistence. Go raibh maith agat. Sacrifice. Seo é an seic atá ag tabhairt dúinn, nach bhfuil sin deas? Bhuel, taobh amuigh de gach rud eile, ba chóir go mbeadh sé mar pholasaí ag an Roinn Oideachais an oideachas trí mheán na Gaeilge a chur chun cinn, rud nach bhfuil fíor faoi láthair. D'inis na státseirbhísigh dúinn anseo sa mheánscoil nach bhfuil sé mar pholasaí ag an Roinn Oideachais oideachas trí mheán na Gaeilge a chur chun cinn. Ach an rud atá i gceist, is is cuid d'oidhreacht na nÉireannach í oideachas trí mheán na Gaeilge. Is cuid de chur chun cinn na teanga. Ní fiú a bheith a rá i tír ar bith fá láthair ina bhfuil an Béarla chomh láidir nach bhfuil gá le oideachas trí mheán an teanga eile ins an tír sin, mar gan sin ní fiú bheith ag labhairt fá forbairt mhionteanga san Eoraip, mar shampla, mura bhfuil meán cumarsáide trí mheán na teanga sin, oideachas trí mheán na teanga sin. agus suíomh éigin ina dtig le daoine an teanga a úsáid. Tá sin mar chuid bunúsach de Chairt Eorpach fá Mhionteangacha, tá sé mar bun chloch cearta teanga daoine, cearta teanga tír ar bith. Bhuel, sílim go dtig linn beag beann a dhéanamh de na cúiseanna a thug siad. Luaigh siad na figiúirí. Anois, is léir go bhfuil an critéar sin slánaithe againn, an critéar a leagann siad síos, creideann muid go bhfuil sin slánaithe againn, tá sin le léamh go soiléir. Lena chois sin, luaigh siad airgead agus ní chreidim gur cúis airgid a bhí ann ach an oiread. Sa chéad dul síos, leis an díomhaoin síochána atá in ainm is a bheith ag teacht, ar mhaithe leis an sos cogaidh a chineál dul agus de réir sin tá airgead ar fáil, tá's againn sin. Lena chois, ar an lá céanna is a d'fhógair siad an rud seo, d'fhógair siad go mbeidh siad sásta scoltacha, sílim 17 gcinn de scoltacha beaga nach bhfuil an critéar acu ó thaobh líon daltaí, a choinneáil oscailte, go mbeidh siad sásta airgead a chaitheamh orthu siúd de thairbhe gur rudaí tionscnacha scoltacha fiúntacha iad. Mar sin, thig linn beag beann a dhéanamh den cheist an airgid agus taobh amuigh de sin, achan rud eile. Tá's acu go gcosnóidh sé airgead orthu dá mba rud é go raibh siadsan ag tabhairt oideachais do na páistí s'againne. Mar sin, cibé rud a bhí taobh thiar dó, ní hé an dá chúis a thug siad insa litir. Sílim go bhfuil dhá ghné ag baint leis an diúltú. An chéad cheann, tá muid ag plé leis an Roinn Oideachais ins na Sé Chontae. Is dream, seandream iad. Tá fuílleach biogóideachta ansin. Níl mé ag caint fá bhiogóideacht creidimh, ní dóigh liom go bhfuil siad chomh frith-Chaitliceach sin, ach tá siad frith-Éireannach agus ní maith leo an ghné Éireannach den saol anseo a thabhairt isteach sa stát, ní maith leo aitheantas a thabhairt don ghné Éireannach sin agus sílim go bhfuil eagla orthu mar ní thuigeann siad é, níl taithí acu ar Ghaelscolaíocht agus níl taithí acu ar an Ghaeilge agus de réir sin Mar sin, tá muid ag plé le seandearcadh taobh istigh den Roinn Oideachais. Coinnigh i gcuimhne gur maorlathaithe atá iontu. Tá siad fite fuaite, tá siad ceangailte le rialacha, le ord, le reachtanna agus le cur chuige reachtúil. Mar sin, tá siad ábalta cloí leis na rialacha de thairbhe nach bhfuil fonn orthu an rud nua a aithint nó a fheiceáil. Sin taobh amháin. Ar an taobh eile den scéal, tá gné pholaitiúil ag baint leis. Sílim gur shocraigh Rialtas na Breataine go n-amharcfaí ar an Ghaeilge agus ar an mheánscoil mar cheist pholaitiúil. Mar sin, dá mba rud é gur shíl siadsan go raibh sé de bhuntáiste polaitiúil s'acu deontas a thabhairt, tá mé cinnte go mbeadh deontas ann. Nuair a thiocfas an t-am, de réir mar atá na hathruithe polaitiúla á cur i bhfeidhm anseo, más mian leo teachtaireacht faoi leith a chur in iúl do na náisiúnaithe, más mian leo a thaispeáint go bhfuil rudaí athraithe, go bhfuil comhurraim nó parity of esteem ar fáil anseo, socróidh siad ansin deontas a thabhairt don mheánscoil. Ach ag an phointe seo, tá siad ag rá a mhalairt. Tá siad, tá Rialtas na Breataine ag rá go soiléir le náisiúnaithe, le Rialtas na hÉireann, leis an domhan, nach bhfuil siad réidh go fóill leis an athrú a thabhairt isteach trasna an chlár ins na Sé Chontae agus tá an Ghaeilge mar chuid den athrú sin. Mar sin, sílim go bhfuil an dá ghné sin, na fadhbanna nó an dearcadh inmheánach ins an Roinn Oideachais ins na Sé Chontae agus doicheall nó drogall polaitiúil Rialtas Shasana an t-athrú a thabhairt isteach go fóill. Bhuel, níl, is iomaí diúltú a gheobhas muid, is dóiche, ach de réir a chéile tá muid ag briseadh síos na meachain uilig a bhí inár gcoinne. Nuair a thoisigh siad amach, ní raibh sé i gceist ar chor ar bith go dtabharfadh siad aitheantas don scoil. Ní raibh na huimhreacha againn. Dar leo nach raibh muid ionchurtha le scolaíocht ceart a chur ar fáil do na páistí seo i nGaeilge. Ní thiocfadh linn an curriculum coiteann a chur ar fáil agus de réir sin. Ach de réir a chéile tá siad ag fáil amach nach bhfuil sin amhlaidh agus tá muid anois sa dóigh is nach bhfuil ann ach bac amháin agus sin na huimhreacha agus dar linn go dtig leo iad a, go dtig linn iad a bhualadh ar an cheann sin chomh maith. Déan craic Cásca. Fadó uaim an lá, da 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 da, mbeidh tú fós ag seoladh chugam Vailintín, cártaí féile, fuisce is faoi. Triall abhaile 2:45, mbeidh gléasta amuigh go deo. Mbeidh tú mo chothú, mbeidh tú mo chrothú nuair a bheas mé 62. Tusa fosta anonn, tabhair nod don Nollaig seo, fanfaidh mé le fad ra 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 ta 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 ra ra. Still on the card. Ag inse dúinn do scéal, da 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 da, Nach gur fiacail an stór a chur in iúl.